Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Yn de loftballon. Tomke en Romke boartsje yn de sânbak. Ynienen wiist Romke omheech. Tomke! Tomke! Sjoch, in hiel raar ding yn de loft! Oeh, aanst ploft it op myn kop! It liket wol in ballon. Der hinget in bakje oan. Oh, der sitte ek minsken yn! Se swaaie nei ús. Oeh, oeh, dat is gefaarlik. Ik krûp gau ûnder it sân. Wachtsje, ik rop Cornelia. Cornelia! Cornelia, kom gau! Cornelia draaft nei bûten. Wat is hjir oan de hân? En wêrom sit Romke ûnder it sân? Romke is bang foar de ballon. Oh, no kom mar Romke, dat is in loftballon en hy docht neat. Romke krûpt ûnder it sân wei. Nee. De loftballon is al fier fuort. Sil ik jim ris wat fertelle? It is hjoed feest yn it doarp. Ballonfeest. En aanst gean noch folle mear ballonnen de loft yn. Wol je mei nei it ballonfeest? Ja! Ja, ik fyn it hiel spannend. En ik wol ek yn sa'n ballon fleane. No, dat kin net, Tomke. Wy bliuwe moai op 'e grûn. Romke, giesto ek mei nei it feest? Ik net. Nee, ik bin bang foar dy loftdingen. Ik bliuw yn myn eigen koer. Mei myn lekkere bonke. Efkes letter rinne Cornelia en Tomke it doarp yn. It is drok op 'e dyk. Der is muzyk en der hingje flachjes. En der binne kreamkes mei allegear lekkere dingen. Mm, oh, lekker! Wy gean earst nei de ballon, Tomke. Ik sjoch de ballon no, Cornelia. Dêr, wat binne se grut. Dêr in beareballon. Romke leit thús yn syn koer. Hy tinkt oan Cornelia en oan Tomke en oan ballonnen. Bah, wat bin ik in grutte skytbroek. Wa is no bang foar in ballon? Ik wol ek nei it feest. Romke springt út de koer. Hy klimt troch in iepen rútsje nei bûten ta. Wêr binne dy ballonnen no? Oh ja, dêr! Ik sjoch se al. In bear! Se hawwe in bear opblaasd. Oh, wat is dy grut! Romke komt tichterby. De beareballon sit fêst oan touwen. En oan de beareballon sit in grutte koer. Yn dy koer stean in frou mei in famke. Achterút, minsken, achterút. De ballon giet sa de loft yn. Ja, oan de kant. Bytsje, ah, nee, ja, noch fierder, fierder. Ja, moai, achterút. Oeh, wat spannend. Oh, hoe soe dat wêze, de loft yn? De mannen by de ballon meitsje de touwen los. Nijsgjirrich komt Romke tichterby. No, eh, fuort doen. Nei de baas. In loftballon is net foar hûntsjes, dat is te gefaarlik. Net foar hûntsjes? Hm, in ballon is wol foar hûntsjes, hear. Wachtsje mar. Hiel stikem slûpt Romke oer it gers nei de loftballon. De mannen meitsje alle touwen los. De koer wipt in eintsje de loft yn. Romke nimt in oanloop en springt. Hy ploft de koer yn. De ballon sjit omheech. Och heden, in hûntsje. No, wêr komt dy sa gau wei? Mar Romke seit neat. Hiel, hiel foarsichtich set er de foarpoatsjes op 'e râne fan de koer. Hiel, hiel foarsichtich loert er oer de râne nei ûnderen. Oeh, wat bin ik no heech. Ik wurd der in bytsje draaierich fan. De ballon giet heger en heger. De huzen lykje wol Lego-blokjes en de minsken lytse popkes. Se swaaie nei de beareloftballon. Ik wol net mear. Stop, ik wol derút. Oh, mar dat kin samar net, hear. De ballon moat earst wer op in stikje lân delkomme en dan kinne we der pas út. Oh, oh, hy ploft aanst op in stik lân del. Oeh, dan kin ik de poatsjes opbrekke. Oeh, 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 wie ik mar thús bleaun. Bang krûpt Romke yn in hoekje fan 'e koer. Nei in skoftke giet de ballon wer nei ûnderen. De frou en it famke krûpe yn elkoar. Falt de ballon no út de loft wei? Nee hear, nee, meitsje dy mar hiel lyts. Aanst stuiterje we oer it lân en dan kinst derút. Stuiterje? Romke krûpt yn elkoar. Hy docht de eagen ticht. Bonk, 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 bonk docht de grutte koer op it lân en dan kypt er om. Se krûpe der allegear gau út. Romke is wat wyt om 'e snút en syn poatsjes bibberje. Binne myn poatsjes noch hiel? Efkes fiele. Oh, gelokkich, se binne net stikken. Mar wêr binne we hjir? Hoe kom ik no wer thús? Oh, heden, dat earme hûntsje. Witsto wat? Do meist by ús yn de auto en dan bringe wy dy gau werom. Ja! Thús krûpt Romke gau wer lekker yn syn eigen koer. Nei in skoftke komme Tomke en Kornelia ek thús. Se ha in lekker stikje woarst foar Romke meinaam. Oh, do hast wat mist, Romke. It wie hartstikkene cool, al dy grutte ballonnen. Ik, ik hie wol yn ien wollen. Ja, ja, it is my wol bêst. Ik fûn it fierstente gefaarlik. Foaral it gestuiter op it lân. Hé? Hoe witsto dat? Ja, dat fertel ik lekker net. Dat is in geheim. No. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.